Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иԥсадгьыл аҿаԥхьа илшарақәа рзы, СССР арбџьармчқәеи ҳтәыла арбџьармчқәеи рҿы акыр шықәсатәи имаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡаразы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп Леон иорден занашьоу Рауль Амҷба. Анаҩстәи аусԥҟала Аԥсны аспорт аҿиараҟны илагалеи хаҭалатәи еихьӡарақәеи рзы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Џьарназ Бениа. Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵаразы аусԥҟа. Агәабзиарахьчара аусхк аҿы рылшарақәеи акыр шықәса ламыс цқьалатәи русуреи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Лиана Амԥар, ақалақьтә поликлиника аҳақьым хада, Инесса Аргәын, Аҟәатәи ақалақьтә клиникатә хәышәтәырҭа УЗИ аҳақьым, Фаина Асабуа, ақалақьтә поликлиника аҳақьым-кардиолог. Ииули 23 рзы Аԥсны инарҭбаан иазгәарҭеит аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Ареспубликаҿы имҩаԥган ари аныҳәамш иазку ауснагӡатәқәа жәпакы. Аҳҭнықалақь амҳаџьырра рыԥшаҳәаҿы еиҿкаан ауаа рацәа зхәаԥшуаз аныҳәатә концерт. Аҟәа амилаҭтә ныҳәа шазгәарҭаз атәы Елана Лашәриа ланҵамҭаҿы. Еснагь ахақәиҭра иазықәԥоз, зыуаажәлар рыԥсҭазаарақәа зыхҭнырҵоз иқәыԥшу аҳәынҭқарра аҭоурых аҿы 24 шықәса рыцхә маҷым. Адунеи аҿ зегь раасҭа иԥшӡоу абираҟқәа 10 ирхыԥхьаӡалоу Аԥсны абираҟ ус баша асимволикатә ҟазшьа змоу акы акәӡам. Иара аҿаԥхьа ихырхәан аибашьра ицон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, уи иазыркуан афырхаҵаратә, агәышьҭыхгатә ашәақәа. Иара амырӡреи уи аԥеиԥш аиқәырхареи рзы иқәԥон абиԥарақәа. Аԥсуа бираҟ азы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит ииуль 22, 1992 шықәса рзы. Убри аахыс сынтәа иҵуеит 24 шықәса. Са салакны хҩык абра ҳаарышьҭит. Абри абираҟ аагаразы. Абираҟ ҳаманы ҳнеит астадион аҿы. Ҳаннеи, ҳанҭалаз, агәҭаны дгылан Агәынба, абираҟ иҵыхны икын. Арымарахьала Агрба ҷкәын дгылан, арыӷьарахь са сгылан. Ишыдыркылоз аиҭаҳәара даара ицәгьоуп, убас еиԥш ирыдыркылт. Абираҟ амш аҽны, ахәылԥаз амшын аԥшаҳәаҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауаа рацәан. Абираҟқәа ҳаракны ишьҭыхны изкыз, ԥсуа маҭәала еилаҳәаз аҿар рхырҿқәа ирнубаалон агәалаҟазаара бзиа. Иубон рабацәеи рабдуцәеи рыԥсқәа зыхҭнырҵоз ахьыԥшымра, дара шахыҽхәо, уи ргәы шаладуу. Изызҳауа абиԥарақәа рҭоурых ахь агәыбылра рымоуп, ус анакәха, аԥсуаа аԥеиԥш бзиа ззыԥшу милаҭуп. Абар сыԥсадгьыл, абри сбираҟуп, сара саԥсыуп, сахьиз абраҟоуп. Абираҟ сара сзы мацара акәым, ари аԥсуаа зегь ҳзыҳәан даара ҵак ду змоу усуп. Ҳбираҟ шәыршәыруа еснагь иаҳхаԥро, иаҳхагылазароуп. Ишахәҭоугьы апату ақәҵаны имҩаԥаагозароуп. Иахьа ари гәырӷьара дууп ҳа ҳзыҳәан, аколлектив ықәгылоит, абри абас, абас ауп анырҳәа, аколлектив сыман сааит, абра ҩ-кәашарак ҳкәашоит, афлаг аҵыхәтәантәи акәашараҿы аԥхьа ишәыршәыруа ирхагылан акәашацәа. Иахьа Аԥсны араионқәа зегьы рҟны еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит, гәахәара дуны иҟоуп аҿар рацәаӡаны рхы халадырхәуа. Сынтәатәи аконцерт, ари аныҳәа аиҿкаара ҳара иҳадын аҳәынҭқарратә еилакы аҿартә политика азыҳәан. Уахатәи аконцерт ԥсуа программала мацара ишьақәыргылоуп, аԥсуа жәлар рышәаҳәарақәа, рыкәашарақәа, ҳаестрада ашәаҳәацәа, нас, ҳәара аҭахума, угәы иамыхәар залшаӡом, ҵыԥх сынтәагьы атрадициа бзиа каҳсалба ишьақәҳаргылеит Ҟарчы-Черкесск, Абазашҭа ҳашьцәеи ҳареи, ишиашоу ефир ашҟа ицо аимадара шҳабжьоу, уаагьы иахьа абас аусмҩаԥгатә ду мҩаԥысуеит, убрагьы ҳара Аԥснытәи аделегациа ыҟоуп. Ари амш, нас, зҽазыҟазҵоз, иалахәыз, аиҿкаара иалахәыз рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Агәахәара узҭо есышықәса аиҿкаара, ацхыраара ҳазҭо аиҿкаараҿы аҿар рхыԥхьаӡара иацлоит. Ара иумбар залшаӡом ақалақь зегьы аҟны аныҟәарақәа имҩаԥырго. Амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы еиҿкааз аконцерт аартын илегендартәу агәыԥ Аԥсны 77 ақәгыларала. Аԥснытәи акәашаратә коллективқәа рықәгылара џьашьахәқәа ақалақь ауааԥсыра реиԥш аԥсшьацәагьы аршанхеит. Аԥсуа естрада аеҵәахәқәа рашәақәа рнаҩс, Нана пенҟьабжьқәа акраамҭа ихсыӷьӡомызт. Ахәаԥшцәа идырбан Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа иаарышьҭыз адныҳәаларақәа. Иара убасгьы, ишиашоу ицо аефир ала иҟаҵан ацҳа, амҳаџьыраа рыԥшаҳәеи, Ҟарачы-Черкесск Абазашҭеи рыбжьара. Ҽаанбзиала Анцәа шәнаишьҭааит. Абри адунеи анаҵа иҟазаат ԥсынра. Иахашәыршьырлаат шьала икәабо ҳабираҟ ԥшӡа. Абри жәытәнатә аахыс аҭоурых аҟынтәи иаҳзааз акоуп. Ҽаанбзиала, гәыла-ԥсыла. Сеигәырӷьеит, Анцәа синыҳәа! Аҭоурыхтә лахьынҵа шәареи ҳареи маҷк ҳаиҟәнашеит, Кавказтәи ашьхақәа ҳабжьоуп, аха ҳарҭ ҳагәқәа еимаздоз адақәа ԥымҵәаӡацызт азыҳәан иахьа ҳшеишьцәоу ҳаанхоит. Ҳарҭ иаҳбоит, иаҳдыруеит иахьа Ҟарачы-Черкесск иқәынхо ҳашьцәа абазақәа абираҟ амш шҳацазгәашәҭо. Шәарҭ ишәку шәбираҟ ҳара ҳаԥсуа бираҟ иабжоуп. Убригьы иаҳәоит ҳара жәларык шҳакәу. Ҳарҭ ацәгьара ҳанҭагылоз, шәара ашьхагь шәыннамкылаӡакәа шәааины шәҳавагыланы шәҳацеибашьит. Иахьа ҳара иаҳхашәыршәыруа иаҳку ҳбираҟ, шәарҭ, шәыҷкәынцәа, шәашьцәа Аԥсны иааны аӷа иҿагыланы ианеибашьуаз икны аиааирахь иргоз ауп. Аԥсны абираҟ амш азгәаҭара рҽаладырхәит шәҩыла ауаа. Ари амш азы амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы гәырӷьаран, шәаҳәаран, кәашаран, аныҳәатә концерт анхыркәшаха анаҩсгьы ауааԥсыра акраамҭа еимпӡомызт. Елана Лашәриа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. 4000 гектар инарзынаԥшуа адгьыл лаҵоуп сынтәа. Абри атәы иҳәеит ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Дауров. Аусурақәа зегь хыркәшоуп, араионқәа рҿы атехника аганахьала аиԥҟьара ҳәа акгьы ыҟамызт. Анхацәа ианаамҭазы ирыман алшара адгьыл ақәаарыхразы аусурақәа рымҩаԥгара. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Аԥхын аҽаҩшаамҭа анхацәа рзы ашыкьымҭа ииасхьеит, ҳамхқәа ҵәаӷәоуп, илаҵоуп, уажәшьҭа аҽаҩра зеиԥшрахо убаратәы иҟоуп. Нугзар Чагәаа аарыхра иадҳәалоу аџьабаа бзианы идыруеит. Иара аҳәынҭқарратә наплакы Кәыдры напхгара аиҭоит. Ашәырбаҳчақәа иара убас сынтәа раԥхьаӡа акәны илеиҵаз амхқәа аус рыдиулоит. Аҵәа, атама, ахәырма, арҭ ашәырқәа зегьы араҟа ирааӡоит гектарла. Дара ирҭахуп ахылаԥшра бзиа. Анапы анадумкыла, зегь ԥхасҭахоит, иҳәоит Нугзар. Ашәыр аныҟауҵо напы адукылароуп. Ишабалак ҳәа иҟаҵаны, ианбаҿало, ианбаҟало ҳәа уазыԥшыр, уи аарыхра иатәӡам. Уи даҽа ҟазшьак аиауеит. Убри азыҳәан ахәыҷы ԥшқа дшуааӡо еиԥш, абри ашәыргьы уааӡароуп. Нугзар иажәақәа рыла, ашәырҵлақәа ибзианы аҽаҩра аарышьҭырц азы шықәсык ахь 15-нтәи хәышәтәуп. Иара уигьы ианаамҭоу мҩаԥгатәуп, мап анакәха, алҵшәа бзиахом. Аҵәа жәбоит, аҳауа иҟалаз даараӡа иаԥырхагахеит, бжьынтәи схәышәтәхьеит, уи маҷуп зынӡагьы. Амш аныцәгьоу адырҩаҽны иаразнак ихәышәтәроуп, избан ачымазара мцарц азыҳәан. Агрофирма Кәыдры аалыҵ аџьармыкьаҿы ибзианы ирдыруеит. Знык ашәыр аҭира аҟынӡа ианазгар, уадаҩра сымам, иҳәоит Нугзар. Афирма аусзуҩцәа рџьабаа ахәԥса-ашәаразы иара иӡбеит амхқәа рылаҵара. Абарҭ ижәбо аџьықәреи иҟаҳҵаз, иҭаҳгалоит, иаҳҭиуеит. Нас аус зуа џьықәреин иҭахызар, ԥшны иаҳҭоит, аҩныҟа игоит, иус џьабаа аԥса ахә иаҭныҵуа. Ус акәымкәа, ԥарала иҭахызар, иара ижәбо аџьықәреи ҳҭиуеит, иҭины, нас аԥара иҳауз ахәыҷы изшаны, уигьы игәнымхартә еиԥш абас аҭагылазаашьа ҳаҳҭоит. Аџьықәреи анаҩсгьы Нугзар илаҵаны имоуп акарпыжә, уи аниаслак илеиҵарц игәы иҭоуп ацыца. Ажәакала, араҟа аусурақәа алшықәсанык еилашуеит. Убри аан афирма иаҭаху аусурақәа зегьы ахатә харџьала ауп ишынанагӡо. Нас атехника ҳхы иаҳархәоит. Араион аҟан МТС аҟынтәи азаиавка анраҳҭалак, уахьынтәигьы иаауа ыҟоуп. Урҭ анахьымӡалак, нас ианеилахо ыҟоуп анхацәа, уажә иаҳҳәозар, мызкы ашьҭахь еилахан, ирацәаӡаны иаартә ҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, анхаҩгьы имхылоуҵароуп. Усҟан ара атракторқәа збо, урҭгьы ҳаарыԥхьоит, убырҭгьы ҳацхрааны, Абас ишыжәбо, ҳара ҳхатә харџьлоуп абри зегьы-зегьы. Атрактор иақәтәоу амеханизатор дааит, аус иуит, изыԥсоу ахә, аҳәынҭқарраҿ иақәырҵаз ахә изыԥсоу, убри наиаҳҭоит, ауа ахәымбыҽха иусумҭа иоуз ахәымбыҽха иџьабааԥс иманы аҩныҟа дцоит. Сара схатә техника сымазар, исымазар иара иацу амаругақәа хԥа-ԥшьба, абра иахҭнысҵозар 500 000 мааҭ аԥара, аҵәа аџьабаа иадызбало 200 000 мааҭ рҿы инеиуеит, 300 000 мааҭ аекономика ҟасҵоит. Иахьатәи аамҭазы техникада адгьыл ақәаарыхра цәгьоуп, гектарла амхқәа аус анрыдулатәу уи ҟалашьа амам. Амеханикатә станциақәа рҿы иҟоу атехника зегьы ажәхьеит. Аусзуҩцәа рнапала иагқәоу ааҟаҵаны аус аларуртә иҭыргоит. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоуп 11 трактор, урҭ макьаназ ақыҭанхаҩцәа рҭахрақәа нарыгӡартә иҟоуп. Раион цыԥхьаӡа МТС-қәа зегьы-зегьы аус шыруа заиавкала анхаҩы дааины ианиҳәа, ихаҵгылан ицаны есымша ашара иахьабалакгьы қыҭа цыԥхьаӡа ҳнеины ирҭахыз аус наҳагӡон. Ҳҳәынҭқарра аганахьала абылтәы ҳарҭеит сынтәа. Хәыҷы рацәа змоу аинвалидцәа, убырҭ амала ҳәа даже иахьрыҵаҳҵәахуазгьы ыҟоуп, араион цыԥхьаӡа. Зегьы еизакны иуҳәозар, сынтәа 3000 гектар инацны ацәаӷәара ҳагеит. Сынтәа амш аҭагылазаашьа иахҟьаны аарыхратә усурақәа ианаамҭаз ирылагамызт, аха уеизгьы иааидкылан 4 гектарк рҟынӡа адгьылқәа ҵәаӷәоуп. Иахьазы 4 миллионк мааҭ аԥара абиуџьет ахь иалагалоуп. Альбина Жьиԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школаҿ 2012 шықәса раахыс имҩаԥысуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Урҭ уажәшьҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 2012 шықәса рзы Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы ирылаган аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Уи иахьынӡаҿыз ашкол ииаган Аҟәатәи лаҳәарадатәи ашкол ахь. Аиҭашьақәыргылара знапы алаку Аԥсны аргылара ахаҭарнак иажәақәа рыла, ари апроект иақәхарџьхоит 140 миллион мааҭ рҿынӡа. Ну, работу планируем закончить к концу этого года. И там пусконаладочные работы будут произведены в январе 17-го года. Аибашьра еилгеижьҭеи ари ашкол аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт. Ашкол аҭагылазаашьа даараӡа угәы ихьнашьыртә иҟан. Аҵаратә процесс анагӡаразы шьаҭанкыла зегь ԥсахтәхеит. Аҭуанқәеи аҭӡамцқәеи нарымаркны адәахьтәи ахаҿра аҿынӡа. Аусурақәа мҩаԥысуеит ишьақәгылоу аплан инақәыршәаны. Уадаҩрақәак цәырҵуазаргьы ианаамҭоу иаԥырхуеит. Аусурақәа хыркәшахоит ҳазну ашықәс анҵәамҭазы. Работы прерывались, они были прерваны у нас где-то в сентябре 14-го года и возобновились в мае текущего года. У нас существует план, который предоставила нам Москва. Мы, согласно плану, двигаемся, не срывая его. Всё у нас будет, как бы, к концу года будут все работы сданы. Воронов ихьӡ зху абжьаратә школ аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь, иаднакылар алшоит 200 инареиҳаны аҵаҩцәа. Араҟа иҟалоит аԥсуеи аурыси секторқәа. Иаарласны ари ашкол аҵаҩцәа ироуеит алшара еиҭарҿыцу ашкол аҿы рҵара ацҵара. Ҳџьынџьуаҩ қәыԥш Амина Аншба аиааира лгеит 18 шықәса зхыҵуа аспортсменцәа рзы аԥқьаҭ асразы Европа хаҭалатәи ачемпионат аҿы. Афинал аҿы Аншба дылиааит 18 шықәса рҟынӡа зхыҵуа рыбжьара адунеи актәи аԥқьаҭасҩы Олеся Первушина. Мчыбжьқәак раԥхьа Аншба аиааира лгеит Берлин имҩаԥысуаз актәи акатегориа змоу атурнир аҿы. Убри ашьҭахь Амина Аншба ихьӡарала дықәгылон ақәыԥшцәеи аиҳабацәеи ртурнирқәа рҿы. Убас Сербиа имҩаԥысуаз аицлабраҿы Амина аиааира лгеит. Иара убас Казани имҩаԥысуаз аиҳабацәа ртурнир аҿгьы даиааит. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы досу шәыгәҭакқәа нагӡахааит, аманшәалара шәыцыз. Амш аԥхара шәыгмыз, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, ҳазҭалаз амчыбжь азы Аԥсны иналак-аалакны, иналаршә-ааларшәны аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аха амчыбжь агәаны аҳауа ԥхара аҽаԥсахыр алшоит, уи иахҟьаны маҷк ақәа леиуеит. Уаҵәы амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара уахынла 22, ҽынла 30 градус рҟынӡа иҳаракхоит. ашьхара иахьаҵанакуа, ибӷа уахынла 13, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 12, ҽынла 19 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом, маҷк амш шәшьуеит, Лаҭа уахынла 14, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 20, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 25 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 20, ҽынла 28 градус рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 20, ҽынла 28 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 22, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 29 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ҳауԥхара уахынла 21, ҽынла 29 градус, амшын аӡы аҟәандара шыҟац еиԥш иаанхоит 26 градус рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла ирацәаны абызкаҭаҳәақәа жәбозар, ҳазҭоу амчыбжь азы амшқәа бзиахоит, аҳауа ԥхара 35 градус рҟынӡа ишоурахоит. Абри ауп иахьазы, уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.